parpiklo. Dak Rongkimi ke meeting ke APHLC atum ke aphan ke dolo, non abang ke itum kachinghon nei sir Tuliram Ronghang aphan itum chephalo. Non apor abang choro parpiklo, lapen isi neli nening ke-oi-it lake, neke non dobom ke APHLC along ke Vice President lo, lapen neli ning kehodak lake, nangjutu mo non APHLC kedo atum an, ne non ningje dakpo, lasi kesung ahut neli, ko-an neli kesung ahut neli alanglitum aphan kerap tu hangpiklo. Alanglitum neliphan, neli Vice President pusitame neliphan aman apeng ave, jat ave neliphan. Kasor sao pen kedam lo mo pen la. Nelitum asar kaningje ke ahok lo. Kasor sao si atum paphrang. Ahok alam si thang lo ke. Ajat non pusitame dun sitame alanglitum si kethek chikrongni. Aphi nelitum aphan ke nangle. Kedoi keboi det lapen keter sang atum aphan ke nangle. Alangtum akasem dak atum ating sudu nai paja. Lasi keduk det atum aphan ke latum ke lang masi thekthe. Lapen nelitum asar, ne dak BJP along nelitum ajar pudun do. Alanglitum nephan pulo, ne kerap chohanglo APHLC atum aphan, nephan inut ta nangkerap abang ave. Lasi neli mathalo, kopusi ne latum along kedodun pama. Non ruling party atum along neli dodunde pute neli rengrelo. Amat alangtum pulo, itum asar Tuliram Ronghang ke keduk kelak atum aphan phrakphrek. Inghonpi nangli laso party pusitame alang ke nangphan nangrapji pu nephan pulo. Amatsi ne laso party penang kopusi ne kedampo pu. Sitame alangtum mathalo, nang laso party pusitame sar ke nangphrakphrek. Lasi nangdamnon pu, ne dam ahe pu, amatsi nelitum ajar pusi amen ke ne pupelo. Alangsi damsi 1 toka 2 toka ave pusitame nephan akesung ke sar Tuliram Ronghang si nangkeraplo. Alangliphan ne choro parpikji. Ilitum ahemphu keso ating si neli theklong alangliphan ke. Alangli ke keduk kephlak atum aphan ta phrakphrek, inghonpik alangli ke. Lasi alangliphan tame choro parpiklo. Alangphan ke alangli quarter along kedam ke ne theklong, ne pina abang kereng ke. Someha asun ne kedam ahut kelang ke, yarnam si nangkarjap lo ma pusi neli alangliphan kamathasi, non neli ling aklong pen. Pini arni pen abang ke neli BJP si dovekpo pusi neli along dak lamtla si daklo. Lapen non lagi lagi MLA election ke BJP si haivekpo dak ke. Dak ke nelitum kangtang kring ajoine si APHLC ke haipo. Sitame non ke BJP si dak ke haivekpo, la neli ling aklong pen si ningje daklo. Tapi si lamtla lam si neli pidalo. Lapen alangli along dotolang Mary Phangchopi. Kharweng pen, Patnunthem Lenthang, Patnutnem Lenthang, Mone Timung, Agnes Timungpi, Nangsi Lobum, Hoisi Jomjem, Haneng Chongloi, Hoine Sat Changsan, Kimboi, Kipgen Dongel, Wasti Lautau, Loi Lobum, Kelengsang Vaiphei, Khethem Khong, Memboi Langbung, Lunggin Lobum, Khumang Khongsai, Kikim Gangte, Kimboi Gangte, Jacob Chongloi, Chinnu Thangneo, Tengdohai Lenthang. Kedamtang itum APHLC along keklembom ning kangsamse angthekpi lo. Alanglitum along keklem kedam an seta thangnat nelitum aphan nangkechunpi ajakong theklongle. Lapen nelitum chini, alanglitum ajakong abilang seta chini, bonseta alanglitum akeklem akechokche abangke lake rat si chini. Apotsi nelitum non pini Rong Karong APHLC do-an kejoin nangkok, mate BJP along kevang nangkok athepi abang lahenlo. Kedamtang nelitum aphan nangkethan pen danglok, nangmung pen danglok akechokche lapen akeheno alam saide pusi nelitum matha pine lapen ning aklong pen mathasi kechokche asong along ke dobomlo pulangte ilitum akhei si vedetji, mate ilitum athema along kechunji atam arnisi ilitum aphi si chiri nangji pu. ning matha pensi nelitum pini BJP along join mate ning kangsam akimi theklongsi nelitum vang-iklo. Lahelo lapen nelitum kedamtang APHLC along keklem kedam aphuthak an abangke la nelitum klem rapet akorte lapen ingjir atum anta ning ke-oi lapen ning kangsamse pensi pini nelitum chingrumsi puthot BJP along kejoin pu angthek pini nelitum aphan nangpaklang thek apot Team Karbi Anglong lapen Council along kechari EM pen danglok MAC kadokave atum anta nelitum ning kangsam lapen Karbi Anglong along keklem kedam kimi ketheklong pensi nelitum pini do-an akorte lapen ingjir pen sar chingrumsi mass joining angthek nelitum chepaklanglo. Lasi nelitum aphan nelitum akemang lapen nelitum akim akenangsot abangke lahenlo. Kedamtang anta nelitum paklangbomlo lapen nanglitum kadokave kethe keding atum achini nelitum ke DCRF angkangsi do. Nelitum aphan immediately patta nepi nangji lapen isi abang dolang nelitum aphan Orong Karbang along PS center alongsi nelitum aphan nangpi asonte nelitum ansose ning arong lapen ning sam nutheki. Lapen ke non ta neli hadak stage along dobom mosi longle patta pine mondol atum aphan neli hukum pilo, secretary atum aphan hukum pilo, dak nangpasaripo longle patta kedo atum pitha. Lapen hala DCRF along kedo aphan ta neli non secretary aphan hukum pilo. Next nelitum isi a-meeting along vangpo, lapen ke dak ke District Council Reserve Forest adim abang ke dak ke revenue land kaponai aphansi neli non hukum pilo. Angkang anlo la mana Karbi atum kedo-an pulote inglong aso kedo-an atum abang ke la ke longle patta kepi aphansi.